dzisiaj nagram obiecaną serię, drugi odcinek. I nagram go i będzie spoko. Tak myślę. No to dobra, to nagrywamy. Sowa. Palums. Dziwne to było, ale spoczko. Blokujemy. I... Nie. Leć. Nie. Za blisko. No spoczko. Nie. Musimy same ze słówko poradzić. Dobra, chyba nic nie poradzimy same. To jest ten problem. Nie. 2000 years later. Jejemy. Wreszcie. Wreszcie. Dobra. Spróbujemy to odbić. Spadaj. Ty mała syp. Nie. Nie kliknęłam zebrę. No spadaj. Tak. A. Pa, pa. Dobra, sobie. O kurde. Nie czaję, ale spoczko. Aha, już czaję. Ty popchniesz tą owcę. Trochę mi się nie udało, ale... Dobra. Ty spadniesz na to. Kulasz się na owcę. I patrz. Nie wiem, czy zauważyliście. What? Że w poprzednim levelu było tak, że że zebra kulała się na świni, a teraz to tu krowa lata. Dziwne. Dobra. Aha. Prosty. Jeden guzik kliknęłam. Teraz łoń mi tu lata. Mam nadzieję, że to jest obniżone, że trafi tego naracinka. Teraz pingwin. Proszę trochę wolniej. No. No, minimalnie jeszcze troszkę. Tak. Spadł ze chmurki. Nie wiem, dlaczego zacząłem trochę ciszej mówić. Powiedziałem tak dziwnie po cichu. To jest dziwne. Kurde. Spadaj. Słabo.
A to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Postawcie łapki w górę, subskrybujcie i też komentujcie. No to na razie.